И къовсалаш, Ӏовнаш ма елаш, бо ма лелаш. Ола аьлча, ас просто со жим лета лет, Мухьаммади цайни, ас бе хӀума ю, цул тӀаьхьа шуна гойтур ю. Дуй? Лечена, таких дуй? Мама ду. Лечена, ас куга. Хьа лоч. Ас куьг чу хьалаьцций сан? Ас мама куьг сан тӀе воздо, хӀара ког тӀе а бухай. Юха шолгӀа. Куьг чу тухуьйту. Кхузахь лаьтташ вуй. Мухьаммада суна защита йича. Дальше чу волу. Ту защита. Ну, давай. Хадас оккхаза хьаоза. Вот. Со защита ма йина кхо а ву. Ас айн тӀе озуш, оккхийница. Хьерго хьалха зун. Базан. Хадас чу гайта. Куьг хьаозуш. Я ву. Куьг хьаоза. Кхин цхьаъ гойту. Деш вуй? Ван тар куьг гойту? Тар куьг соьга а ду. Айса цуьнан куьг хьалоций йо ас. Цо сан куьг хьалаьцча. Масала, куьг хьалаьцча, хӀунда ца бара? Куьг хьалаьцча, йолаш. Аса сайна а приём еш хила. Куьг кара до. Цунна куьг хьа ца лаьцна. Сразу хьалаьцна. Шаьш приём еш хила, хьа? Иштта лаьцна еза. Иштта лаьцна еза. ХӀара? Иштта. Или иштта. А иштта лаьцча, иштта лаьцча, иштта лаьцча приём ца йо. Иштта. Вот. Так, иштта. Вот. Вот, со куьг хьан шу гой? А? Приём яьшшехь, куьг хьалоцу. Таз дӀадерзадо. Кхуза хьан ара а волий, кхуза хьан оза. А куьг, кхин цхьаъ ю шун приём. Куьг хьалоцу. А куьг, кхин цхьаъ ю шун приём. Куьг хьалоцу. ХӀара куьг аса гӀойтан дина, хӀара куьг хьалоцу. Аса ду. Цо со и цӀе ма виънехь, аса хӀара куьг царна тӀе озо, хӀара куьг царна хьалоцу. Тренировка на скорость еш ю шун цу санна? И сира еш ю иза, меллаша еш ю. Яса хьалетан ду. Ткъа куьг цуьнгахь ду, цо хьалаьцна ду куьг. Аса защита еш, кхуза куьг ду, аса дан вуьйцу. Так, ну, один отработка, да, из приём лица, а, вот это. Приём же бывает.